Ya anne bugün okula gitmezsem olur mu? Karnım çok ağrıyor ya. Dün iyiydin ama ne oldu birden? Zaten şimdi ağrımaya başladı. Gece fıstık yedim. Tuzlu. Bir de su içtiydim. Buzlu. Üşüttüm galiba. Zaten okuldan mesaj gelmiş. Bugün dersler yok. Çiğ köfte etkinliği var. Çiğ köfte yapacaklarmış. Hadi sen dinlen zaten. Çiğ köfte. Ya aslında çok da kötü değilim anne. Ben okuluma gideyim. Eğitim önemli şimdi. He. Çiğ köfte etkinliği iptal oldu. Bugün dersler var. Ya da gitmeyeyim yatayım bugün dinleneyim anne bak.